أسعد العرب والعجم وإمام طيبة والحرام وترجمان بلسان الكدم ومنبع العلم والعلم والحكمة والحكم أبي القاسم سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وقرة أعيننا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم. زده شرفا يا رب، زده شرفا يا رب، زده شرفا يا رب، وكرما وتعظيما ورفعة ومحبة وبرا. ورضي الله تبارك وتعالى عن ذوي الفضل العلي والقدر الجليل، سادتنا وأئمتنا وموالينا أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، الحسن ثم الحسين، وعن بقية الصحابة وقرابة رسول الله صلى الله عليه وسلم أجمعين، والحمد لله رب العالمين. Eh bang, berhenti bang, eh berhenti, berhenti bang. Stop, stop, stop. Nah, ini ayah udah berhenti bang, ada apa kali ya bang? Eh bang, bang berdiri jatuh di tanah dorong kudu kugus. Maksud abang? Ini abang datangnya pada beres pada mau kemana? Lewat kota Tangerang Selatan kudu permisi. Jadi lewat kota Tangerang Selatan kudu permisi bang? Lah kudu permisi bang, emang abang kata di galangan sawah main pindah aja. Maafin deh bang, kalau beserta rombongan kalau datangan ayah tidak berkenan di hati abang dan saudara-saudara semuanya. Iya bang. Sebelumnya abang ucapin bang, Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Simpang siluar. Ambil penggilisan cuci selampe. Eh siapa itu duluan? Lah rombongan besan baru pada sampai. Rombongan besan. Rombongan besan bang, masa rombongan orang demo? Lah kali bang masih pada mau demo aja. Lah kagak bang. Eh, Bang, Iya. saya mau tanya ini bang. Apa bang? Apa benar ini rumah Mpok Aisyah, anaknya Baba Jampang bang? Lah benar banget bang, kalau emang ini rumahnya Mpok Aisyah, anaknya Bapak Jampang. Tuh. Alhamdulillah kita nggak nyasar kemarin nih, Bang. Eh, entar dulu, Bang. Kalau makan buah kenari jangan terlalu biji-bijinya. Maksud Abang? Kalau Abang udah ngeteng kemarin, ya pengen tahu apa hajatnya. Oh, jadi pengen tahu apa hajatnya? Pengen tahu saya, Bang. Tuan rumah kagak ngasih tahu. Tuan rumahnya sibuk dari tadi pagi ngurusin bangkeng di belakang. Lah, bangkeng mulu, Bang, diurusin. Lah, urusan perut itu, Bang. Bang, ya. Ada siang, ada malam, ada rembulan, udah ada pasti ada matahari. Betul. Kalau bukan lantaran Pok Aisyah yang di dalam, kagak bakalan nih Bang Pitung ayah anterin kemarin. Oh. Jadi lantaran Po Aisyah itu Bang Pitung dibawa kemari. Lantaran Pok Aisyah, Bang, masa lantaran neneknya, Bang? Ya Allah ya Rob. Jangan sebut neneknya, Bang. Kalau laki-laki ngadep sebelah apa? Oh, gede ambek, Bang. Ada. Oh. Eh, Bang, kagak salah Abang di lemari, tapi sayang tuh lemari nggak ada kuncinya. Maksud Abang? Kagak salah Abang bawa Bang Pitung kemarin, tapi sayang tuh Po Aisyah nggak ada yang punya. Waduh. Pok Aisyah ada yang punya, Bang? Nggak ada yang punya. Siapa yang punya? Nih, Bang, ponakannya wali kota kita, Ibu Haja Airin. Waduh. Bang, ya. Cucuk indah bulunya. Jangan lupa kita mandiin. Betul. Biar kata tuh Pok Aisyah udah ada yang punya. Bang Pitung yang bakal jadiin, Bang. Wah, jadi, ya. Jadi Abang pengen jadiin juga. Bekeras, Bang. Eh, Bang, kalau Abang bikin membayang jangan pengen nyelilin. Maksud Abang? Kalau hajat Abang nggak sampean, Abang beli mati, Abang batal. Waduh. Galak banget, Bang, main batal-batalin aja. Yang punya kawasan deh, Bang. Bang, ya, ibarat binatang yang hampir punah. Binatangnya si undur-undur. Biar kata nih Bang Pitung nanti berkalang tanah. Apapun dia kagak bakal mundur. Setuju. Sangke juga kamu. Lah kudu, Bang. Sebab apa Abang nggak mau mundur? Sebab Ciganjur kampungnya Gus Dur. Dan perahu kita belayar. Betul. Jujur aja kagak mau mundur. Ya. Lantaran baju ayah satu sak. Waduh. Satu sakar, Bang. Saking semangatnya, Bang. Belum dibayar. Jadi Abang ini baju seragam utang. Nyewa, Bang, buat di hari acara. Oh, jadi saking niatnya buat niat acara Abang sampai nyewa. Nyewa, Bang, gak ngutang. Ya Allah, nyewa. Eh, Bang, ikan betul mati ditusuk dalam balik pun masaknya. Maksud Abang? Nih, palang pintu yang ngizinin Abang masuk sebelum penuhi dulu persyaratannya. Oh, jadi ada syaratnya, Bang. Lah ada, Bang, kita ngelamar jadi ojek online aja ada syaratnya, apalagi ini anak perawan. Kalau begitu saya pengen tahu apa syaratnya. Yang pertama, Apa, Bang? itu Bang Pitung kudu orang Islam. Bang Pitung kudu orang Islam. Kudu. Bang, apa, Bang, harus Islam? Sebab dalam agama Islam itu, dalam pernikahan itu harus seiman dan seakidah karena akan mengaruhi bahtera rumah tangga ke depannya, Bang. Wah, ah, kudu kalau begitu mah, Bang. Kalau emang aku coba aja Abang tanya. Saya tanya, Bang, Bang Pitung. Tanya. Bang Pitung ditanyain orang Islam apa bukan? Lah Islam, Bang. Oh, Bang, Allah. Abang dengar sendiri. Bang Alhamdulillah. Pitung alhamdulillah Islam. Alhamdulillah Abang tuh Islam dah. Yang kedua, Bang, Oh, ada lagi, Bang. kuda lumping dari Tangerang ke Dipin mati cari menantu. Maksud Abang? Ya, pasang kudu Abang tantang. Ada pindu nih jago aja satu-satu. Oh, jadi kudu berkelahi, Bang. Kudu berkelahi. Kalau Abang takut, Abang pulang lagi sama ke Depok. Kalau urusan berkelahi mah, Bang, udah saya siapin dua buntelan. Oh, jawara semuanya. Bori buat nyambel. Masa Allah. Dikira kita mau Lah, ngelarang kali. jawara, Bang. Parah. Bang, ya, bintang sawan-awan. Ayah hitungin 1001. Tuh. Berapa banyak Abang punya jagoan? Nih jago-jago Bang Pitung yang akan ngadepin satu persatu. Waduh. Abang tahu dalam Rawa? Tahu. Pasti tahu kali Semarang. Ya. Kalau Abang pengen tahu yang nama jawara. Nih, Bang, sedikit gua punya permainan. Masya Allah. Bang. Oke. Hebat juga Abang. Bang makan soto, sotonya babak, soto balap dari kampung Filipina. Ya. Segini aja Abang bilang hebat. Kalau mau belajar datang ke rumah beli kopi. Ya Allah ya Karim. Jadi saya kudu bawain kopi. Kopi, Bang. Masya Allah. Eh, Bang, kalau pengen jadi bisa berarti naik perahu dulu jalannya. Maksud Abang? Banyak jago yang mati. Ini jurus pukulannya. Saya mau lihat. Bang, tunjukin, Bang. Tunjukin, Bang. juga itu, Bang. Makan buahnya durian dari Surabaya. Maksudnya? Kalau segitu aja abang bilang keren. Kalau mau belajar datang ke rumah saya, boy janda yang kaya. Wah, bocah yang kaya. Iya. Lah saya itu belum punya. Ya, gabung. Gimana, Bang? Kalau Bang berani mana jagoan Abang? Nah, bentar nih saya siapin jagoan saya, Bang. Mana? Ini, Bang. Itu. Nah, ini, Bang. Bang, kalian ini. Bang, kita ketemu di Sawangan. Jago-jago kalau pertandingan. Oh, Jawa Depok ya. Bang, kau bisa ngepok ke Sawangan ke Ciawi lewat Belawan. Ya, kalau abang jago Depok ada tandingan, nih jago Betawi nggak ada yang lawan. Bagus ya, Bang. Bang, abang nggak kenal aja, Bang. Kagak. Dari aki-aki sampai nenek-nenek, dari mama sampai bocah kecil. Siapa yang nggak kenal aja? Oh, Bang Jawara. Tukang odong-odong. Ya Allah, ya kali. Kita makin mau Jawa, odong-odong. Bang, kau bisa sombong aja juga bisa, Bang. Kenapa emang? Bang, ente gak kenalannya, Bang? Kagak. Yang punya soal mobil dari pasar Ciputat sampai pasar Pondok Aren, setiap lewat air kasih, setiap lewat air kasih. Oh, abang kasih mobil. Air kasih lewat. Bang aku Kasih mobil, Bang. Bang, emang paling enak naik odong-odong. Rodanya yang jotin. Pisang gepok, irisin. Udah matang ayam makanin. Bukan main, abang pikirannya ke garis mulu. Nah iya, Boleh saya main ke rumah. pikirnya yang gelarin. Berarti kira pada boleh dimakan saya. Saya pinjam ke musola. Soalnya berbuat kali pada pergi. Saya pinjam beli, saya beli ke pasar. Pasar kan pada tutup. Rambut abang yang jeguk. Iya. Nah, ini aing sama abang. Bang, emang paling enak tanam pun sawi. Bibitnya dari sumur batu. Jangan ngaku anak Betawi. Kalau mau besanan kagak pakai palang pintu. Bang, di atap banyak gonggo. Sekarang gonggo seperti benang. Jangan bilang abang paling jago. Lah kita buktiin siapa yang menang. Jadi, Wes. ntar dulu, Bang. Soal urusan begini biar Dede dulu yang lawan. Wah. Ada Dedenya. Oh, lawan, Bang. Oh, aku kata kayak apa? Masih pencur, udah berani-beraniannya. Nah, abang kenapa, Bang? Encok. Malah urusan jawara encok. Bagaimana sih, Bang, bawa Jawa pada berencok? Lah bentar dulu, Bang. Iya. Tadi kan dedenya. Iya. Nah sekarang abangnya. Oh, abangnya. Ada abangnya, Bang. Boleh. Bang, kalau ngambil semua tangan jangan pernah di hari Senin. Jangankan abangnya seorang, satu kampung. Masya Allah. Bang, kena muka saya, Bang. I'm sorry. Siapa nih? Kemarin, Bang. Langsung, Bang. Tak dulu, Bang. Aha, sabar. Lah antar ke dulu apa, Bang? Bang, angin ribut dari kota Padang. Ikan basah dalam pepesan. Maksud abang? Kalau sah abang masuk sama rombongan, kalau udah bisa nyebut air punya dandang. Oh, jadi harus rebut dandang, Bang? Harus rebut dandang dulu, Bang. Emang kenapa harus rebut dandang? Karena, Bang, rebut dandang itu salah satu kesenian adat budaya yang ada Kota Tangerang Selatan yang sudah dibuat kodanya oleh wali kota kita Ibu Hajah Aini. Cakep itu, Bang. Iya, Bang. Bang, emang apa artinya rebut dandang? Karena, Bang, rebut dandang itu, Bang, adalah simbol sebuah dandang. Di dalam itu ada beras, Bang. Oh. Di mana nanti kelak akan menjadi seorang pemimpin dalam rumah tangga yang menafkahi anak istrinya berupa sandang dan pangan. Oh, jadi begitu, Bang? Lah Bang, di atas Nah, nih. Maksudnya ditutupin sama kain hitam, Bang. Setiap ada permasalahan apapun di dalam rumah tangga, Bang, jangan sampai khalayak tahu, orang lain tahu. Biarin dia meleduk di dalam perut, tapi jangan sampai terucap di dalam mulut. Nah, terus cincinnya? Nah, maksud dari cincin ini ya, Bang, sebuah tanda ikatan dua belah keluarga dalam pernikahan yang suci, Bang. Oh, begitu, Bang. Kalau Bang begitu, mau sanggup kagak di hutan langitnya Jawa? Lah, kalau rebut tandang kayak jabani, Bang. Tunjukin, Bang, buktiin. Rebut. Lu, ya Allah, ya. Tuh, Bang, tuh. Aduh. Ya, dibilangin ya. Bang, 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 bang. Ingat anak sama bini di rumah, Bang. Ngapa sih lu? Encok tiga Bang. Sama aja lu encok semuanya. Duh. Bagaimana, Bang? Tar dulu, Bang. Belah kali tambutan kudunya di belah harusnya dipakai buat masak sop Maksud tiga. Abang? Syarat yang kedua emang udah kerja, tapi masih ada syarat yang ketiga, Bang. Oh, ada yang syarat ketiga, Bang. Masih ada syarat yang ketiga, Bang. Sebutin, Bang. Eh, Bang, jangan dibabat sepon kemang, katanya akhir sepon mangge. Maksud Abang? Soalnya emang Ari yakin Abang hebat, tapi ayah pengen denger Abang bawain lagu Sike. Waduh. Jadi Abang pengen dengerin ayah bawa lagu Sike? Ayah pengen dengerin Abang bawa lagu Sike. Bang, bikin pelampung jangan digergaji. Iya. Bikin yang rata, jangan disewain. Betul. Bertahun-tahun anak kamu ayah belajar ngaji. Iya. Lagam Sike Abang Pita bakal aneh bawain. Coba deh, Bang, bawain, ayah pengen dengerin. Ya Ya يا ليل يا ليل السلام عليكم يا أبا الكرام يا جميعا بحرمة هذا العروش فاقبلوا بترحيب وسرور رحمكم الله يا ليل يا ليل يا ليل. Alhamdulillah. Bagaimana, Bang? Cukup cukup udah, Bang. Soal berantem memang ayah dan Abang hebat. Soal lagu Sike, ayah dan emang hebat. Pasti itu, Bang. Saya cuma bisa kasih satu pantun buat Abang. Maksud Abang? Buah mangge bukan sembarang mangge, mangge satu tolong dipikir. Maksudnya? Bangge bukan sembarang mangge, emang mantu yang Bang Pitung yang emang ayah arep-arepin. Oh, jadi diterima nih, Bang. Ya, terima Abang Pitung sama abang semuanya. Ahlan wa sahlan buat Abang semuanya. Ahlan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullah. Ah. Bismillah, walhamdulillah, wal khair wa syarri masyiatillah, la haula wala quwata illa billah. Kami dari Sanggar Mustika Cijago Depok mengucapkan terima kasih yang sebesar-besarnya kepada Wali Kota Tangerang Selatan. Ucapan terima kasih kepada segenap seluruh panitia pelaksana acara Festival Lenong 2019. Terima kasih kepada Dewan Juri yang hadir pada hari ini beserta sanggar-sanggar seluruhnya se-Jabodetabek. Salam budaya, salam Betawi. Kurang lebihnya mohon maaf. Billahi taufik wal hidayah.